Tá agam go bhfuil Geárchéim tithíochta sa tír agus tá mé burtha faoi. Ba bhfuil dul hollscoil an bhliain seo thugainn agus ba bhfuil bheith mothónaí imeall firste ach tá an céas ionantach costasach. Cosnaí na hálaí 6,000 sa bliain agus tá hollscoil olaí níos déir na sin arís agus nuair a thurann tú an taighde hollscoil san éirí sin 10,000 nó rud éigin agus tá sé a bhádú thostasach. Agus sílim gur cart don rialtas dúntas a thuirt do gníoga agus níos mó tithíochta a thuirt dúin ó thaobh airgide. Tá Geárchéim tithíochta an in aireann go cinnte, is feidh mór go cinnte. Is léir go bhfuil níos mó tithí orn agus is léir go bhfuil na tithí ar tithe róthásasach. Sa lá taighde tá baireach daoine óga ina gcónaí le a hismathirí agus tá sin IPSOS. Is móilm náisplachas agus níl náisplachas agat nuair tá tú ar a tháinig le a hismathirí. Mar duine atá gulthol na hollscoile ar an bhliain seo thugainn, ní hamháin le mé faoi ghearchéim na tithíochta tá sé ag cur stras orm. Tá níos le láistín agus tá sé i bhfad níos déir fásta. Ní feidh bór agam go fáil ach tásúil agam go deochaí feabhas ar an scéal go luath.